Snăn gơ̆m pul ah si ngă, snăn yơh drei ƀuh hruê anei si ngă, snăn sa čô anak Đêga čiăng drei nao bi kƀĭn ti msĕ si mbĭt hŏng Yuăn ti Sài Gòn. Snăn klei bi kƀĭn anei jing nao msĕ si ñu pia tụ drông Tin Lành 100 năm đến Sài Gòn, msĕ snăn, snăn ti gơ̆ nao. Snăn yơh, drei phung đăo ti anôk ñu pia msĕ si klei đăo drei. Drei đăo êpul anei, amâodah êpul dih, êpul dih, drei nao mbĭt yơh, msĕ snăn. Snăn ƀiădah knhal tuč si ngă, snăn yơh amâo mâo mbha ôh. Nao truh ti Sài Gòn dih dôk hmư̆ klei arăng blŭ, leh anăn knhal tuč ih ƀuh hlŏng djiê sa anôk tinăn. Hlei pô anăn jing Aê Kơ, Aê Ya Kơ, ƀuôn Bik, xã Krông Jing, huyện M'Drăk, tỉnh Đắk Lắk, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn kơ klei djiê anei jing drei ƀuh diih kâo, Yuăn lač có dấu hiệu nghi ngờ. Ih ƀuh yơh. Snăn dŏ anei amâo djŏ ai ôh, anăn jing hdră mơ̆ng knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê kơ mnuih pul ah. Amâo mâo arăng ôh. Ih dlăng ơ. Snăn êlâo dih, ih gao hŏng anei ñu čiăng mâo sa thŭn krah leh. Snăn wa anei gơ̆ jing tĭng kơ Krông Pa, Gia Lai. Snăn wa anei lĕ jing gơ̆ lĕ phŭn dô đưm dih lĕ jing gơ̆ ênuk 65 75 anăn. Jing ñu mă ngă dŏ lực lượng 04, wa anei ngă yơh jing cộng sản mă ngă. Ih Đêga drei blŭ dui snei, ih mnao mtao leh djiê. Tơ ih mnao kăn dưi lĕ ih nao. Ƀiădah bơ ih nao lĕ jing knhal tuč ñu yua anei yơh. Ñu yua gơ̆, ñu brei gơ̆ ngă msĕ si dŏ già làng thôn. Ih ƀuh yơh. Snăn tông čing čhar mâo đa arăng msĕ si ngày 20 tháng 9, mâo đa hnơ̆ng lễ, si ngă lễ dŏ hlăm ƀuôn sang anăn. Brei gơ̆ iêu gơ̆ yơh tông čing čhar. Phung drông phung khua êmua. Ih ƀuh yơh. Snăn gơ̆ nanao yơh. Mâo sa mông ñu čiăng mdjiê gơ̆. Ñu lač wa ih nao tham quan Hà Nội, ih nao biểu diễn čing čhar ih. Ih djă ba ao Êđê, kpin teh ao kơnut ih, truh tinăn ih tông čing čhar. Gơ̆ nao yơh jing, mĭn ta sĕ yang đar anăn. Snăn nao truh ti Hà Nội si ngă ñu ngă. Snăn nao truh ti Hà Nội biểu diễn, leh biểu diễn gơ̆ wĭt. Dôk kơ anăn jing ƀơ̆ng dŏ arăng, huă dŏ arăng yơh, mnăm dŏ arăng yơh jing wĭt truh ti sang djiê yơh. Hă, drei ƀuh snăn lah. Snăn yơh, jih jang bruă Yuăn klin ngă, drei ƀuh ênguôt snăk găp nik pul ah. Anăn kâo lač brei drei răng. Drei răng djŏ sa čô Yuăn ôh, jih dua Yuăn drei răng jih yơh. Yua dah jih diñu dua anăn lĕ jing sa. Ti anôk ih thâo, ih thâo hlăm klei dŏ msĕ si djuê ana drei anăn. Ih dlăng digơ̆ pơ čar Mi dih hruê anei. Ih dlăng ơ. Blŭ, msĕ si ñu quay camera ñu brei blŭ, bơ phung êpul Đêga drei lĕ mâo êpul nao hŏng Yuăn, mâo êpul nao hŏng djuê ana drei. Snăn anăn jing blŭ mĭn dah phung pô yơh anăn. Djŏ ôh, leh blŭ, leh arăng ghi âm, arăng brei dŏ Hà Nội dih đăng, Minh Giang Hà Nội. Ih ƀuh yơh. Snăn hđeh mrâo gơ̆ amâo thâo ƀuh jing djŏ mơh Đêga drei lač. Hđeh mrâo thâo klei lu ƀiădah lĕ, drei ƀuh anăn lĕ. Đa kơ ñu jŭm mĭn, đa amâo jŭm mĭn, ñu thâo lĕ ñu thâo yơh. Ñu knhâo lĕ ñu knhâo yơh, drei ƀuh ñu thâo klei Mi klei Prăng. Ƀiădah với điều kiện dŏ kinh nghiệm ñu ka thâo jing. Ih ƀuh yơh, lĕ bŭt yơh. Đăng yơh jing. Hdŭm dŏ klei ñu ƀuh ƀơi anăn ñu chất vấn ƀơi anăn tơl păt lah lŏ thâo wĭt lač ngơ̆k, ngơ̆k, ngơ̆k tăm wĭt lač jih kơ ñu. Knhal tuč si jing. Knhal tuč Hà Nội dih, Minh Giang đăng. Wăt wa sa čô anăn, wăt adei sa čô anăn, snăn. Anăn drei răng kâo lač. Leh ka klă mơ̆n anăn. Ih ƀuh ñu hriê mă hmei ti čar Thái Lan anăn si ngă ih ƀuh lĕ. Ñu mă sa čô djuê ana Đêga drei jing dŏ người thượng đứng lên vì công lý gơ̆ amâo thâo ôh, dŏ bruă mtuh phao ti lăn dap kngư čiăng. Ƀiădah hriê mă gơ̆ anăn. Jing pô anăn yơh ñu lač hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế, ih ƀuh yơh. Si ngă hạ, amâo dưi hạ ôh, ih amâo dưi ngă ôh tơdah knŭk kna cộng sản Việt Nam hdĭp jăk klei klă pă. Hdĭp djŏ hnơ̆ng ih amâo dưi ngă ôh, ñu ngă soh dưi ih ngă. Ih mâo bằng chứng, ih mơĭt kơ aduôn aê ñu ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn si ngă ñu tlĕ čhĭ adei Si Xuân nao ti Ả Rập Xê Út dih. Čhĭ lĕ čhĭ hlŏng bi mdjiê tinăn. Snăn jing phung êpul Justice mâo mă jih bằng chứng cơ sở pháp lý. Ĭt nao kơ aduôn aê, aduôn aê điều tra. Leh arăng mâo mă jih mtam yơh. Hồ sơ gơ̆ lĕ msĕ si dŏ passport gơ̆ anăn hồ sơ đi lao động, xuất khẩu lao động lĕ. Năm 2003 thŭn kiêng ñu ngă năm 96. Ih ƀuh čiăng bi djăp thŭn mă bruă. Hđeh gơ̆ anăn dŏ mâo. Truh nao truh ti lăn gơ̆ hia čiăng wĭt gơ̆ ênguôt hđeh. Ñu laĭ dah ih čang wĭt ih brơi kơ 30 triệu, brơi nao truh tơ dih ñu čăm djai. Čăm djai ñu đaŏ kơnơ̆ng ñu čăm djai yơh luč yơh, hmâo ôh, jing Kam Sa đứng đằng sau theo dõi. Hạ Việt Nam dŏ hàng thứ ba trên trường quốc tế, ih ƀuh yơh. Thâo tui si jing. Anŭn ñu ăl kơ êpul Justice, anŭn ñu plĕ kơđi kơ Y Quynh Bdap, čang mă Y Quynh Bdap yơh mă. Bơ ñu mă Y Quynh Bdap 11 tháng 6, ñu mă ti Mi vẫn 11 tháng 6. Anŭn jing Việt Nam Cộng Hòa mă. Pôlis dŏ Việt Nam Cộng Hòa tĭng kơ Mi, ih ƀuh yơh, anŭn drơi ƀuh, jih jang anŭn ñu jing sa. Dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam hlŏng tơ čar Mi, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, hrơi anai drơi ƀuh sa čô, sa si miet anai, Ơi Yă Kơ, ƀuôn Bik, xã Krông Jing, huyện Mdrak, tỉnh Đắk Lắk, gơ̆ nao, sa si nao čhưn, nao drông, 100 thŭn, Tin Lành đến dŏ Sài Gòn, gơ̆ mĭn snăn. Djơ̆ ôh, nao truh dih jing djai. Ih ƀuh yơh. Ih lă lung ih dlăng ih ƀuh yơh. Lĕ ih djai si ñu laĭ, tai biến gơ̆ ñu laĭ. Ih ƀuh yơh, mâo dah ih tự sát ñu laĭ. Yuan klin snăn ñu, mnêč ñu. Ñu mâo hmâo sa si kơpă ôh. Ih dlăng Trần Đức Đô gơ̆. Sĭt lĕ ruăt hĭ gơ̆, lĕ ruăt hĭ gơ̆ nao nao, laĭ dah gơ̆ tai biến pơ sang eh sa anŭn. Laĭ dah sa lĕ jing lĕ gơ̆ tự treo cổ dŏ cây keo sau vườn nhà, ih ƀuh yơh. Snăn lah, anŭn drơi ƀuh, Yuan klin mnêč ñu luar arăng ƀuh jih, arăng hmâo jih. Đến nỗi arăng hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế, anăm sĭt snăn, snăn yơh, jih tơlơi ñu ngă anŭn, ih ƀuh yơh. Snăn si srăng jing sĭt snăn. Snăn yơh kâo mtă lu blư̆ kơ ñu anai drơi răng kơ Yuan klin. Jih dua Yuan. Tơdah ih mơ̆ răng kơnơ̆ng jing ai mang đôč. Kơnơ̆ng jing ai mang yơh. Ñu čang djai, ih djai guah, djai tlam djai. Kơyua dah ih tin ñu. Ih tin ñu, ñu dăp kơtang phĭt, mơtam ñu čang kơ lĕ ih. Kâo tŭ ƀuh yơh. Ih mâo hmâo răng kơ ƀơi ôh, ih răng kơ mơnuih tơdjiêu ih anŭn. Mơnuih tơdjiêu ih anŭn mơtam yơh, ñu srăng đoh ih, ñu srăng bi lĕ ih. Ih mâo răng ôh mơnuih ƀơi. Yua dŏ ñu čang mơnuih tơdjiêu ih anŭn. Mơnuih anŭn lĕ ñu kru ih tŭ mă ƀiădah tơlơi mĭn ñu dlô ñu đôč. Hŏng djuai ana dŏ Yuan dih ñu dih. Hŏng ti Việt Nam dih. Hŏng ti čar Mi dih. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah djuai ana drơi arăng thâo. Sĕ kâo wak wak anai, anai thâo mơ̆ miet wa čar Mi ñu thâo mơ̆ kâo, dah ñu ăl ăl ai ƀơi. Hmâo tuč ñu kâo tơlơi pap mâo lu mơnuih ăl kâo. Jing lĕ ñu mâo thâo ôh kâo. Ƀiădah hmâo tuč ñu ksiêm jih jang bruă kâo ngă anŭn. Jing lĕ ñu mâo ăl ôh, kâo ƀuh. Ñu mâo ăl ôh. Đa ñu brơi prăk blơi djam, đa brơi prăk năm phê, đa. Sĕ ayŏng. Ayŏng dŏ kâo mjing, ih ƀuh yơh. Ăk snăk rơdlăng. Kơyua dah ñu khăp kơ drơi, drơi ăt khăp kơ ñu mơ̆. Jing drơi dêh tơlơi mĭn drơi mâo hmâo mơdua mơtlâo sa dơ̆ng kâo dêh. Sa dơ̆ng. Wĭ arăng dêh kâo ƀuh čăm dêh. Kâo ƀuh čăm dêh. Djuai ana drơi ăl mơ̆ si mâo ăl ôh lĕ. Jing ngă kơ gơ̆, bi mdjiê gơ̆. Khă kâo kơ ăl mơ̆. Ih ƀuh yơh, dŏ snăn anai drơi ƀuh jing ênuk Fulro đưm anai ñu mơnai. Ñu mơlui ôh. Ñu mâo luật ñu. Sơblư̆ ñu mă ih. Djŏ mă ih snei, snei, snei mâo hră jing. Djŏ, ih kơƀeh điêng ih. Ih anăm lŏ ngă wĭt hŏ. Kĭ ih ti anŏ hră anŭn. Sa pŏk ñu djă, sa pŏk ih djă. Ih đa wĭt yơh. Ih mâo dưi lŏ ngă snei ôh, dŭm anŭn yơh, hmei lĕ mâo hmâo sang krư̆ ôh ñu, mâo war ôh hmei. Ih ƀuh yơh. Lŏ tal dua krăp ñu mă, si hmei lač ih dih. Anai hră yơh, lĕ. Nao pơmŭt ih ƀu trăp yơh gơ̆, yơh lŏ ƀuh mĭ ma. Dŭm anŭn yơh. Ih ƀuh yơh, djŏ, tơlơi anŭn jing djŏ. Tơdah ih lui ñu jing ƀuôn sang ih răm ih rai. Sa ih ƀâo dih tăm ih djai. Phung păng, phung păng yơh, kâo ƀuh yơh, dŏ mă ngă nao mơnah yơh ƀuôn. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Hrơi tăm mrâo truh mlăp mă krăp tlam ñu nao blah pluk. Mĭn gih dih gơ̆ đuaĭ mơ̆n dah. Mâo ñu blah. Snăn lah. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh. Djuai ana drơi lĕ, drơi tin mơ̆n ƀiă Yuan. Tơdah drơi tin ih dih mĭ ma kơnơ̆ng, djai ai mơ̆ng mă kơ Yuan yơh. Hlơi pơčŏ mơnah drơi, hlơi pơčŏ djai drơi Yuan. Drơi đuaĭ ƀu phĭt ƀu dlê, drơi krŭ dơ̆ng Yuan. Ƀiădah ƀu sĭ kơnăl tuč lĕ drơi lŏ tin Yuan lĕ, ih ƀuh yơh. Ană sĕ si kâo lač hrơi anai, sa čô miet, jing Ơi Yă Kơ, ƀuôn Bik nao đón dŏ Tin Lành đến dŏ Sài Gòn anŭn 100 năm, djai leh. Snăn tui si kâo thâo kơnuih tăm kơ ană ai ñu 6 mông tlam kơnuih. Jing ih deh nao mă ñu ka mâo ih deh ba wĭt ôh. Djai ti anôk dôk hmư̆ tơlơi arăng blang tơlơi Ơi Adai blŭ. Djai ti anôk dŏ nhà thờ ti Sài Gòn dih. Ba wĭt ti Dak Lak, ih ƀuh yơh. Si jing snăn. Snăn yơh di ih kâo, drơi bi hmăng snăk. Drơi bi hmăng snăk kơ djuai ana drơi thâo săng. Mơnuih phat đĭ kpă. Phat brơi kơ jih jang tơlơi anŭn. Snăn yơh, tơdah drei jing amâo mâo dăč ôh, leh mnuih amâo mâo kpă ôh phat kơđi drei. Amâo srăng jing ôh djuê ana drei srăng jih yơh djiê. Ênguôt snăk. Kyuadah drei tin arăng, ih đăm tin ôh. Ih đăm tin ôh găp djuê pul, msĕ kâo lač anăn. Dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam hlŏng ti Thái Lan anei, hlŏng čar Mi sa anăn Yuăn. Ih dlăng snăn ih dlăng. Ih dlăng dŏ thŭn dih ñu mnah brei ƀuôn Čư̆ Rơna gơ̆ pluk tăm. Đèn xanh đèn đỏ. Mrâo anei tui si kâo thâo čang tlŏ ih drao kơ ih for gơ̆. Ñu tlŏ ih drao djiê mtam yơh tui ñu năm čô, ñu nao khŏp ƀăng bhă êdeh gơ̆. Ñu čang gơ̆ pŏk ñu tlŏ tăm. Ih ƀuh yơh. Sa čô mơ̆ pŏk ƀăng bhă ñu pŏk thâo leh dlăng bất thường. Mă phao pơ kma boh, phao leh mơ̆ kma boh. Pơ kma boh mtam tlăk, ñu đuaĭ ih jing ñu ƀu phao. For kiă kơ tluôn mtam, ñu nao đĭ ƀi êdeh dlăng năm čô ñu ƀi êdeh. Dăm nah mơ̆ găl jing, hlŏng hưn nŏk mă bruă. Si ngă, arăng dŏ lŏ anei mnah, tal tlâo leh. Lŏ anei tal pă jing. Snăn lah, snăn kâo ih dleh čuh anăn, čuh anăn. Snăn yơh, diih đăm tin Yuăn ôh găp djuê pul ah, diih răng wĕ. Ơi, kơ djuê ana drei, asei mlei drei. Yuăn amâo mâo hlăp leh ñu drei ôh. Ih dlăng anei gơ̆ nao kƀĭn hlŏng djiê tinăn, kơ Aya Kơ ƀuôn Bik. Xã Krông Jing, huyện Mơdrăk, tỉnh Đắk Lắk, djiê leh, msĕ snăn. Snăn tinei mông djiê leh, ih lŏ mjưh mdei kâo wĭ mni jăk lu.